Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai keramkeu zie 22 tingkum 2024, hemamai kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Indiaram pebâm kechâm châm ge chuna ting ge tingruibe bam du lamui, zaine ruimakbe bam ramme du la lei, zaine North East State ge du chigum lei, tingruibe bam ramme ge ze hezie kena kechum rui ndu hang dibe bam ramme bam, zaine ruimak bam ramme ge ze ruimak sang ruimak de lei. Chipau ziegene pebâm kechâm châm ge hedui hereu di ze lamui, zaine North East State ngkeune ze helu tâtewbe bam ramme ge tingrui makbe ziegene helu tâtewme ramme penui sui hereu ze ning hereu ze lamui lei. IMDme ne sa lei, Indiaram ge henai kuma tingrui ncham gu lei ze kacheu lei. Zai lumbe bam ramme ge tingchie pube ziegene nradime ramme ze du misongga ze pat ze la de lei. Chipau ziegene kelumbe je nggi ra hangge lum ze tingchie tewbe hige hedui sang ngkie lau ze kacheu lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne sa ze Enforcement Directorate, ED menai Central Bureau of Investigation, CBIme penui tâ ngeutew ku lei. Indiaram ge chudoitewbe corruption ze nîmpat ze tew ngga ra hangge neu ze kacheu lei. Chipau ziegene mi du penui tâ ngeutewbe ze tew nsau ma ra lei ze sa lei. Zaine Indiaram gu Election Commission, ECIme ne sa ze Manipur Inner Parliament Constituency hangge tettibe keramkeu zie 19 mai railangbe phase Lok Sabha election bambe ge kakleube kakebuakbe patbe ziegene vote tu kahechibe repolling tew dai gu lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Election Commissionme ne Inner Manipur Parliament Constituency hangge vote tu kahechibe repolling bam dai ra hang rangba gaibe ze Imphal East benai Imphal West Assembly Constituency mengeu, zaine polling station 11 ge lei ze kacheu lei. Zai repolling vote tu hechi dai rabe ze nemai keramkeu hezie 22 hemamai tingchua nchat 7 gene hegî nchat 5 riâ lei ze sa lei. Zaine North East Region, Nagaland pebâm kechâm châm ge nzenai ntak mai ge tingrui ze tingkaichibe guiwangbe gene kebabe peibe power supply gu power lines ramme tew nsia ni lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland Dimapur adjoining areas ge du tettibe kam mai tingmui ge desakkeu ze tingkaichibe guiwangbe gene himbangkeu ze power departmentme bau gu kebabe peibe distribution lines ramme tew nsia ni lei ze du kacheu lei. Zaine National Testing Agency, NTAme ne henai kum tingkum 2024 ncheukeu ge University Grants Commission National Eligibility Test, UGC NET gu exam kai ra hangge registration ze lat kai ze la de lei. Zai registration tew neime leina ugcnet.nta.ac.in ge nangnui gut lu ze registration chigene tew dui lei. Zai registration ze kepeikeu hezie 10 riâ lamui. Zai UGC NET gu examination kai rabe ze ncheukeu hezie 10 gene 21 ge kai gu lei ze sa lei. Zai Pakistan benai Afghanistan kedei ge tettibe chai kakge tingrui nchi sang ze ruibe gene chuna ziemmena chai chang dibe 135 chang de lei ze kacheu lei. Ziemmena chaibe zaine mâ-mâ tew kansiabe ze tingrui nchi ze ruibe gene hedui nai ze tingkai gui nchi ze guibe gene heki ramme zaine mâ-mâ ramme bakeube gene lei ze kacheu lei. Zaine ziemmename bambe heki ze du chang chang ze tew nsia chang de lei ze acheu, zaine helu ramme ze du acre 1,00,000 riâ gum zaine hekau hena du chai dibe chang chang chai de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Nagaland ge kebabe pei ge kangguame Power Departmentme bau ne kebabe ze tew ngga gu lei ze kacheu lei. Nagaland Kohima Transmission Division ge kebabe peibe ge kangguame ramme Power Departmentme ramme ne tâtew ra hangge kenangbe zaine tew nchi ra hangge kenangbe ziegene kebabe tew mmut rabe ze nemai chu de lei, zai nemai gene wang rabe kepeikeu hezie 20 riâ lei ze kacheu lei, tingchua nchat 8 gene hegî nchat 3 riâ kechangbe. Zaine North East State Assam Lakhimpur District ge Lok Sabha election hanggene duty tewbe kau college leisiki ge geteiliame Assistant Professor Bihpuria College ge bezi Rajiv Lekharu petingkum 57 kau tettibe kam mai tingmui ge petâ ngeu duty tew loi lu ze pekime helat wang kakdaibe gene accident tew ze chai di lei ze kacheu de lei. Zai nîm lu ze kebang ge bang ze bambepeu Jharkhand gu former Chief Minister Hemant Soren ne kebangki gene samrau lu ze lang gai lei ze Ranchi ge mega rally bambe ge penâu Kalpana Soren ne sa ze, Indiaram ge desi yi ze suikat lungkat tewbe democracy kau de ra hangge pei ra ma lei ze kacheu lei ze sa lei. Democracy Indiaram ge desi yi ze suikat lungkat tewbe ze kau tat ra hangge lun ra ma lei ze kacheu lei ze sa lei. Zai Kalpana Soren ne sa ze Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal benai penapeu Hemant Soren ze election Indiaram ge kedibe Lok Sabha gu bamrabe suagene nchichi ne nîm lu ze kebang ge bang lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram ge pakenabe phase Lok Sabha election keramkeu zie 26 mai dezaine state 13 ge bamrabe ndaikau ndaikau state lau Indiaram ge keramkeu zie 26 mai dezaine pakenabe phase Lok Sabha election state 13 ge bamrabe state ramme ze Assam, Bihar, Chhattisgarh, Karnataka, Kerala, Madhya Pradesh, Maharashtra, Manipur, Uttar Pradesh, Rajasthan, Tripura, West Bengal zaine Jammu and Kashmir ge lei. Zaine North East State Arunachal Pradesh ge du henaikum Lok Sabha election bam ra hanggene election duties tewbe kau mina hangna helung ka'nggibe heart attack deitau ze chai di lei ze top election officialme ne sa lei. Zai mina hangchum du helung ka'nggibe heart attack deitau ze teitat ze reheuki gene teleu ra hangge chang de lei ze kacheu lei. Zaine All Party Hill Leaders Conference, APHLC party gu MP candidate Jones Ingti Kathar hangge anui Dima Hasao District ge diamloi puiname hangge kelak leine ge wang rabe MP election hanggene heki tatmi ze house to house campaign program bam gu lei ze kacheu de lei. Zai All Party Hill Leaders Conference, APHLC partyme bau ze anui peloram district kena Dima Hasao benai Karbi Anglong District gu Sixth Schedule Autonomy zaine herami ze tradition anui paupaime ne sie yibe lungdia gaibe sie ramme tew nring rabe partyme bau lei ze kacheu lei. Daze miramme ze autonomy ze kehungme leine ze â vote pei kam gai ra hangge APHLC gu core workersme ne publicme ze kiam gai ze lamui lei. Zaine Maldives kedei ge election bambe ge parliament gu rulingme bau People National Congress, PNCme bau ne duiwang ngkie ze duiwang kakdai lei ze acheu de lei. Zai Maldives kedei gu parliament result ze nzenai ntak mai ge lia de lei. Maldives kedei gu presidentpeu Mohamed Muizzu kiangna PNCme bau ne seat pelane 86 parliament ge bambe ge ze 66 duiwang ndi ze duiwang lei ze kacheu lei. Zai chuna ting ge anui nting rabe awareness, anui peloram ramme ge tingrui ta dibe ziegene hedui ze riawang ze lamui de lei. Chipau ziegene hedui kegeu ga bam ra hangge, hedui lube bam hedui rok ramme ge helu bi tew ta ra lei. Zai nggeuki ramme ge heki tew ra hangge mei zaine companiesme ramme ze du tingchu pung ra hangge lun ta ra de lei. Zai aize sam petâu dibe lei, anui chuna Ziemeram zaine peloram ge nting rabe sam de lei. Chipau ziegene kat-kat ze seu lube luage rangkeli gai ra hang chichang gai de lei. Aigene nemai keramkeu hezie 22, tingkum 2024 hemamai kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.